Nelitum Karbi Anglong East West Dima Hasao a-Karbi atum do-an APHLC klembang atum an pen nelitum la Laichan Engleng pu aphan chot kalilo, nelitum lam nelitum paklarji ke. Athema Laichan Engleng aphan ta nelitum chinilo, lapen ladak nangkaningje atum do, Mongve Rongpi ta dolo, Sarthe Kramsa ta dolo, Chomang Kro ta dolo, lasi alam abang ke patta alam apot abang, si alangtum ke nang nelitum aphan lam nangjongponlo, je nelitum APHLC pen kekam khedun, je Karbi arat pen kepamanghu, patta kejoi pen keron alokot APHLC atum nangkam khedun pusi alanglitum lamthe kevanlo. Sitame la abang ke nelitum mathadun-et pensi nelitum laso alam abang ke rat aphan pachinidun. Lason thakthak apatta kedamtang 2017 along, 18 along ta klemlo. Sitame halaso ahut ta idon pen 100 runglo. Karbi Anglong adang thepi rungne rungre ne sitame Duar Bagori along laso patta keklemji pu aphan runglo. Sitame pini arni halaso patta ta pithekthe longle la. Lapen non ta nelitum ke APHLC atum kam khekhe ke, Karbi atum aphan lo, Inglong aso atum aphan an patta kepiji pu nelitum kam khekhe. Papine, pino milo. Sitame nelitum kipu abang ke aron choklim nai pusi nelitum ke kehang do. Pini Karbi Anglong along kedo pute rong asar do, rup asar do, Chinthong do, Ronghang do, Habe do, Pinpo do, Klengdun do, Klengsarpo do, Karbi Recho do. Ante rong gaonbura atum si alanglitum chini. Methang methang arong, komat alongle ko-an doma, chiri ko-an doma, apre ko-an doma, lahai abang ke rong gaonbura atum si chini. Lasi non nelitum kipu abang ke lalo, political ale ke-en pute nelitum aphan nangpu, political ale ke-en ke alangtum si ke-en ke. Pini mojidar atum chinidunde, rong gaonbura atum chinidunde. Laso patta keron, V-form keron. Laso V-form keparon komatlo pute Mondol Committee a President Secretary atum aphan si arpu pilo, halatum si papilaplo. Tangte la Mondol Committee along keparon pulote ante party angul le kedam kalima. Labang atum jongdun memelo. Lake bai hadak committee along pute Mondol Committee atum pulo ba local committee atum si ronlo. Local committee atum aphan keparon la PS tin along keparon pute hadak PS along pute bang akhei dolo. Ante party angul pen hadak ronre detjima. Lasi alanglitum kipu abang ke nangkam khedun, netum kam khekhe aron pen klem moi po abang. Sitame non abang ke aron re keklem ajoine political ale ke-en pini mojidar atum ta chinidunde set. Rong gaonbura atum ta chinidunde set pute kopi apatta kepilo ante lake. Netum jongdun nangkokji, pudun nangkokji. Pen alanglitum nangpulo, apatta pipe ko, apatta longle ko nangkam khedun. Mo apatta pi-et nangpudun noi te pu. Monit ke kecheng ahut si pudai, ajat kecheng keklem ahut si pudai. Mo akam chok-et ajat-et aphi kipudun pu abang ke, lake alanglitum tovar kechipek alam lo. Ante kecheng ahut cholo nangpudundedet pusi mo ne alam nangvoili pu bo netum mane. Chokche pu theklor pute, nangtum kecheng pen si nangpudun nai, cho nangpudundedet. Alangtum chepaje tovar lo bo lake. Lasi non abang netum abang ke kecheng pen si pudunlo. Je lason nangne. Laso Basundhara 3.0 along abang ke klempon pan mai nangji, Karbi atum aphan si patta pichot nangji, tribal atum si lo patta pichot nangji pusi netum ke kaningjedun chot. Pen ata aron pen chinidun lam nangji. Alongle ahoi adui jatek jahoi ke gaonbura atum, arong tena gaonbura atum si chini. Sitame nanglitum abang ke BJP atum abang ke nangkam khedun pu. Nelitum ahok APHLC atum ke Karbi akhei aphan si keklem, tribal atum aphan, kedo barim atum aphan, ansi netum emethang longri aphan si keklem apot. Nelitum APHLC kedamtang anta akehingno along nangkam khedunlo. Non ta akehingno along an nangkam khedunlo. Pen kevangjilang an sitame netum ke non nanglitum keklem ko-an ma kechokche along ke batai pharo noi, batai suri noi sitame ne, netum ke nangkam khedun bom la kechokche along ke. Nelitum komane a-Karbi aphan bill pidet tangho, komane Arleng aphan sakuri pidet tangho netum nangkam khedunde. Sitame kechokche along ko si netum nangkam khedun. Pen nanglitum BJP atum ke la-an avelo. Pini Laichan Engleng ke Congress pilo ho, KSA aphan pajutlut abang lo. Laichan Engleng ke konama hobda pati amonit lake, selfish amonit lake. Alangli ke amethang apok aphan anchot. Pini alangli KSA along kedo ta kemesen akam keklem pu ke theklongle. Lapen Mongve Rongpi ta asarbura aphan ke Jokson Bey masi ningjelo. ASDC atum hemprek ke anke Jonto Rongpi si te, chokchedet, jordet pu. Alangli ta aphrang abang Congress alongsi kedolo. Amethang ale pu amatsi ako BJP along dunjelo. Son thakthak si Sarthe Kramsa sitame sonlo. Amethang apok aphan ajoine abang ke nanglitum Karbi arat aphan palu ra nangne. Nelitum Karbi arat aphan ke ahokpet keklem ajoine si pini ta nelitum klardak alam si nelitum thanbom la. Pen nanglitum pulo meeting along non APHLC meeting along monit ave pu. Nanglitum nangthekdun longle ma social media along? Pi apot nanglitum nangmek nangthekdun longledet ma? Nanglitum lahai nangkejongdun abang ke lake chokche. Karbi arat aphan ahokpet kepalu pute komatlo? Nanglitum ason son amonit atum kedo-o ajoine lo Karbi arat atum jingthurthedetlo. Methang methang an ne long an tame en manu ne pu, konat pensi manu ne pu. Ante alangli political jongsi la-an kethekret pute pini kopi pusi dak council power avedetlo. Third grade, fourth grade sakori kiri ne kehang namni ta Guwahati dam nai. Pini Himanta kopi ma nangpingkhat te Tuliram ke kekroilo. Pini kopi ma haladak Pijush Hazarika nangpingkhat te Tuliram Ronghang kekroilo. Laso politics avelo ma? Kecharli aren le langdam pusitame kethek jai sarthek chela. Pen kam aren le langdam pusitame lake Karbi Anglong a-DC kepilo. Rat atum, Karbi Anglong a-CEM kepilo pute lake Karbi Anglong arat atumsi kepathe. Sitame hala DC abang ke amethang jongjung pen kecharli kechepaduk pensi amethang kethek kere pensi DC keman. Ta CEM ke kalidet. Karbi Anglong arat atumsi pine pine ason batkok. Pen lake chipindak ino. Lake temporary. Non kedamtang an sitame kopusi chipindak hailo. MP ko ta box ke ka-counting te dopik. Proxy pen rigging pen chipahai. Therak abang ave mate haidetlo. Constituency throk ta haidetlo pu kaningje therak abang ave mate. Rigging pen proxy pensi kehai. Lahai chetherak nai. Ahokpet kehai mate. Kalidet gente. Laso apotsi nanglitum APHLC aphan nangkarbok paret tangho pu alam abang ke nelitum ke chojeng bat jir ta nelitum abang ke nanglitum nangkarbok alam ke nelitum charjung tungte pen kroi tangtungte pen Karbi Anglong arat mat kroi mat kroikre. Chini pini. Pini Karbi Anglong arat atum tumi tumi dik nangkejonmo osomar ta tan ong te Tuliram Ronghang atum Team Karbi Anglong atum keklem chokche pu abang ke chinilo. Pini atok ano kedo heme jangre kebi kethe sarpi sarpo atum anta chini. Team Karbi Anglong atum nangkechari pen ke Karbi Anglong along abang ke kangnek nangji adim kechirulo. Lapen kecholong nangji apot cholongledetlo. Keklem nangji apot klem longledetlo pu abang ke ladak ke chini pame. Pini kepachobei konat nalo pute ilitum thekdam longlo. Boreng avarsai atum aphansi keklem atum pini dorma pithekthe. Bill keklem atum, contract klem atum bill pithekthe. Lason thakthak si kedamtang along sitame Karbi Anglong pen konat BTR along sitame campaign kekuri dam. Ha Bodoland along sitame, Meghalaya border ahut along sitame hadak campaign kekuri dam Karbi Anglong atumsi. Pen ako non het jong, Bihali anat sitame hadak ta ke campaign dam Karbi Anglong apoisa pensi. Hala abang keche kebi atum ba belek belek a district along ta campaign dampo. Belek Meghalaya anat, state anat ta campaign dunlo. Lapen ha BTR anat ta campaign dunlo. Lasonsi poisa varlaplo. Pini dak Kajirong Hangpi along guest house ta patangtedetlo pini arni ta. Team Karbi Anglong atum. Tirapung Borpung atovar ke kechak ong si langno daklo. Sitame pini arni ta bonai thekthe. Lasi lahai totally failure ketheklong pen pulote konatsi Team Karbi Anglong aphan kero meme adim kedo. Quality education konatsi kedo. Ilitum thekdam longlo. Laso apotsi nelitum APHLC pen ke Sixth Schedule ateng pen Autonomous State palong nangpo. Laso kemang si nelitum pini arni ta arjap thip lang. Pen nanglitum abang ke Sixth Schedule abang ke half truth, adha kethan chot pu ante, nanglitum kopi pulote ante aphrang pen ante full than thekthe ante. Nanglitum non ta than thekthe, aphrang ta than thekthe. Te nanglitum than thek nangji pulo. Constitution aron ateng pen than thek nangji pulo. Je pini ilitum asar, J I Charlie jongsi ahok alam kepachobei alam si kethan ret pulote ante, keche kebi aso aphan voter list ingthan nangji, patta pilongle, trading license pilongle, election nangpathudun longle pu lahai kipu apor ke ante kopi pusi ante, India government pen setame, Assam government pen setame kopi pusi, dak warrant order avedetlo ante. Alangphan arrest det nangji pulo ante, lahai kethan tap pute. Setame kalidet constitution aron pen kethan. Apotsi alangli kethan choklo apotsi pini Assam a-government atum setame Supreme Court, High Court punoi setame alang J I sir aphan ke thangta chobinno daklo. Athema constitution ateng pen si kethan pina apot. Lasi nelitum Sixth Schedule along abang ke keche kebi atum, election nangpathudun longle, patta nang-endun longle, lapen ke dak vote nangjokdun longle puke komantu ne pen than-etlo. Setame pini ladak Team Karbi Anglong atum kepachorai abang ke je Tuliram Ronghang amatsi Kheroni along ma keningje dam. Je voter list nangthan lam bitang ho. Je ladak, longle jor longle to, election nangpathudun longle to, puke kepachobei pu lahai kethan. Kethan dam aning kepathe dam kopilo ante. Kechokche ma lo. Nanglitum CM aphan chi-ong tha. Lapen pini Karbi Anglong along election nangpathudunde pin hiki si krore pin pen EM nanglong dolok. Dak Deopani a-constituency along hala Mukut Mahanta aphan nanglitum pu hailo mate. Lamthe si bang ningje theklo mate. Ningje thekthe. Lasi lason athak alam dopik le. Non nelitum nangningje, non Assam along setame kedamtang MP candidate, MP kethurdun adim pen komat ma kehai adim an ke non by election dolo. Thik son ta thak sen te non Singhason along ta by election do nangji. Alam er abang ke. Amarsing Tisso adin kopi pusi pini council pen by election do nangji pu. Laso alam ta nanglitum ningje ta milen te aron ateng pen nangtum keningje reji pute. Nanglitum thekser reser lo pute nangtum nangthanpon nangji ladak ta Singhason along constituency ta non amat by election do nangpo pu abang. Nangli Laichan Engleng ta ningje tha. Social media along. Ba nang Sarthik Ramsa ta ningje tha. Je dak ke by election dovek nangpo pu. Lasi nanglitum lahai APHLC aphan Tuliram Ronghang nangpingkhatpiklo. Pen Tuliram Ronghang ta bor-ipiklo. Setame un-e. Pini nanglitum, nelitum asar J I Kathar aphan lapen Angtong Ingti aphan nanglitum kepabhakji, pachehingnoji pu bor-ipiklo. Setame hala Angtong Ingti ta la-an kilu abang kali. Pini alang Angtong Ingti ta chini. Je Tuliram Ronghang keklem me ma, hingno ma, chok ma, chokche ma ke alang chini pame apotsi nanglitum jong hele J I Kathar pen, netum J I sir pen Angtong Ingti spokesperson aphan pachehingnoji pu setame nanglitum nangbor-idun setame lake netum party chehingnoji. Nelitum ke apor lo chetong la. Lasi netum non ta klem rapet dam rapet ke. Nanglitum nangthekdun longle ma meeting along. Hoi, chetong lap le lelo. Ilong a-meeting si gutei monit amatsi present lap nangji, do lap nangji pu ke lake un-e. Komane ke aphu pok sodet ta doji, mane ke pini akam chingkan le ta doji, la chetong-et-lo. Inut bak, mahini bak chetongdunde ke dopo. Lahai party ke chetongte pu netum aphan nangjongdunlo. Lasi nanglitum la BJP along achamcha atum abang kematha chilar chet tha he monit atum. Nanglitum Hemprek si kenangji le pute, Karbi akhei kejok van si kenangji pute, nanglitum nangse chepadodun tha, akechokche lo. Pini Karbipi atum a-ok kevai kechejor along ta netum pudunlo. Lason keklem nangne abang aso atum lason Karbipi atum aphan nanglangreppo. Halaso along setame APHLC atum ke party ale nangcho-endun pu nangjo. Lapen nanglitum pini arni nangning ho pen chingpu hailo ma. Je PGR VGR alongle alam. Tuliram Ronghang batai ko-anlo Karbi arat mane pachobei. Eviction po pu, pini arni eviction alam ningjelo ma? Ningjeje, klem ta klemkle. Ahok pen nanglitum abangke ningjeje. Nanglitum la media nangtosar atengke. Je PGR lo metulo eviction po pu nanglitum ningje hailo ma ningjeje. Tuliram Ronghang batai ko-an chak-etlo. Akam klem hailo ma, klemkle. Lasi lahai alam abangke, hiji meme, menthu meme alam abangke, arju meme meme alam abangke, Karbi Anglong arat arat atum aphan than arat palu reng ne. Pini nanglitum si confusion kevan Karbi Anglong lo. Atok ano kedo Karbi atum aphan nanglitum si kepamanghu. Nelitum ahok alam thanpo, nanglitum ke nang kalile kalile, chokchok che nang ladak nangningjedunpo, nangpachihodunpo laso alam ba. Kalili kalalang nang-arbokdunpo. Lasi netum APHLC atum ke ahokpet si pini arni ta klembomlo. Nelitum methang apok aphan puson te netum ke pini arni belek belek a-party along, ruling party along si dun lapu ta netum dunde ke. Cholong, cholongle na sitame nelitum klemthiplo, arjapthiplo, rat aphan arjapthiplo. Sitame nanglitum abang lapu kali. Pen nanglitum kipu abang lalo. Pini Karbi Anglong arat atum chihokpikpiklo. Laso apatta keklempi ajoine pu. Ongdung a-Karbi Anglong arat atum chihok he. Pini keche kebi atum si patta nang-en lapo. Keche kebi atum longle nangcheraidun lapo pu abangke rong ajo abang hangjolo. Nanglitum Diphu dokok. Atok ano Karbi Anglong atok ano damde pon nangtum arjulonglelo. Hadak Diphu along komatlo pote, komat atum si kedopo pote, pini BJP ruling along kedo atum si hadak ke, prai bhag abangke, hadak ke, council along tonkur atum si Diphu dochotlo ke. Hala council along tonkur atum matlo pote lake BJP achamcha pen lake ante. Lake kopima Tuliram Ronghang keningjelo. Laso apotsi alangtum ke la Tuliram Ronghang kopima kethan choknoi, chokchenoi sitame kroidun rat po. Pen Tuliram Ronghang keklem akam an abangke nanglitum abang choklaplo. Penap Karbi akhei aphan le abangke keche kebi atum me hingno no vi ret, klem ret pusi tame nangtum ke mesenlo pusi pupo. Penap Karbi Anglong along lele abang Golaghat district, Nagaon district, Meghalaya district, Nagaland state, Meghalaya state, Nagaon district, Golaghat district nangparlo lap pusitame nanglitum ke mesenlo pusi pudun longpo. Athema nangtum abang ke Tuliram Ronghang pima nangthan lasi kroichoji. Athema nanglitum a-brain along ke Tuliram Ronghang fully nangwas-etlo ke nangtum mane. Nanglitum ke Tuliram Ronghang nangpingkhan alam pote mesenlo. Sitame baki atum nangpingkhat ke, lake nanglitum abang ke akeme pote akengno si theklongji. Lasi nanglitum pini arni ta mo pen ke chethanlo, PGR, VGR alongle alam ke nangtum chojeng ba jor ningje aye. Pen solar project along alongle alam sitame lo. Nanglitum pulo dak ongdung arat atum abang ke nangchedondun si onglo pu. Nangchedondunde ho de. Nangchedondunde 70% mane nangchedondunde. Lapen hadak duplicate apatta le keron kali pu. Nelitum aphan pu hadak rat atum nangchepaklangdun ajoine si nelitum ke laso alam ta kevan. Original patta dokok apotsi haladak original patta ke duplicate apatta lake pu komatlo keningje pote. Tuliram Ronghang si keningje pulote. Nanglitum Tuliram Ronghang aphan arjunon te. Choi arju ai delo. Lasi hadak solar project along sitame nanglitum ke ale longdun nai pu aphan. Lasi Karbi Anglong arat atum pini Sixth Schedule kechini pusitame komatlo. Pini nanglitum pulo, political wing pen, political way pen le langdamlote, alangli Tuliram Ronghang ke J.I. Kathar a-student man un-e pu, konat pensi man un-e pu. Ante alangli political jongsi la-an kethek ret pote pini kopi pusi dak council power avedetlo. Third grade, fourth grade sakori kiri ne kehang namni ta Guwahati dam nai. Pini Himanta kopima nangpingkhat te Tuliram ke kekroilo. Pini kopima haladak Pijush Hazarika nangpingkhat te Tuliram Ronghang kekroilo. Laso politics an velom ma. Kecharli a-rent le langdam pusitame kethek J.I. sir thekchela. Pen kam aren le langdam pusitame, lapen ha BTR anata campaign dunlo. Lasonsi poisa varlaplo. Pini dak Kajir Ronghangpi along guest house ta patangtedetlo pini arni ta. Team Karbi Anglong atum. Terapung Borpung atovar ke kechak ong si langno daklo. Sitame pini arni ta bonai thekthe. Lasi lahai totally failure ketheklong pen pulote konatsi Team Karbi Anglong aphan kero meme adim kedo. Quality education konatsi kedo. Ilitum thekdam longlo. Laso apotsi nelitum APHLC pen ke Sixth Schedule ateng pen Autonomous State palong nangpo. Laso kemang si nelitum pini arni ta arjap thiplang. Pen nanglitum abangke Sixth Schedule abangke half truth, adha kethan chot pu ante, nanglitum kopi pusi ante aphrang pen ante full than thekthe ante. Nanglitum non ta than thekthe, aphrang ta than thekthe. Te nanglitum than thek nangji pulo. Constitution aron ateng pen than thek nangji pulo. Je pini ilitum asar, J I Sarli jongsi ahok alam kepachobei alam si kethan ret pute ante, keche kebi aso aphan voter list ingthan nangji, patta pilongle, trading license pilongle, election nangpathudun longle pu lahai kipu apor ke ante kopi pusi ante, India government pen setame, Assam government pen setame kopi pusi dak warrant order avedetlo ante. Alangphan arrest det nangji pulo ante, lahai kethan tap pute. Setame kalidet constitution aron pen kethan. Apotsi alangli kethan choklo apotsi pini Assam a-government atum setame Supreme Court, High Court punoi setame alang J I Sar aphan ke thangta chobinno daklo. Athema constitution ateng pen si kethan pina apot. Lasi nelitum Sixth Schedule along abangke keche kebi atum election nangpathudun longle, patta nang-endun longle, lapen ke dak vote nangjokdun longle puke komantu ne pen than-etlo. Setame pini ladak Team Karbi Anglong atum kepachorai abangke je Tuliram Ronghang amatsi Kheroni along ma keningje dam. Je voter list nangthan lam bitang ho. Je ladak longle jor longle to, election nangpathudun longle to, puke kepachobei pu lahai kethan. Kethan dam aning kepathe dam kopilo ante. Kechokche ma lo. Nanglitum CM aphan chi-ong tha. Lapen pini Karbi Anglong along election nangpathudunde pin hiki si crore pin pen EM nanglong dolok. Dak Deopani a-constituency along hala Mukut Mahanta aphan nanglitum pu hailo mate. Lamthe si bang ningje theklo mate. Ningje thekthe. Lasi lason athak alam dopik le. Non nelitum nangningje, non Assam along setame kedamtang MP candidate, MP kethurdun adim pen komat ma kehai adim an ke non by election dolo. Thik son ta thakse ante non Singhason along ta by election do nangji. Alam er abangke Amarsing Tisso adim kopi pusi pini council pen by election do nangji pu. Laso alam ta nanglitum ningje ta mele ante aron ateng pen nangtum keningje reji pute. Nanglitum thekser reser lo pute nangtum nangthanpon nangji ladak ta Singhason along constituency ta non amat by election do nangpo pu abang. Nangli Laichan Engleng ta ningje tha. Social media along. Ba nang Sarthik Ramsa ta ningje tha. Je dak ke by election dovek nangpo pu. Lasi nanglitum lahai APHLC aphan lam nangkehoi tap nangkehoi phru. Laso alam abang nelitum nangchedondun un-elo. Pen kroi ta thekthelo. Pen non last abang nangtum chechino. Nanglitum ko-an ne ASDC ahut, Congress ahut, non BJP ahut. Party kethom nanglitum nang non do-etlo. Party kethom alongsi non nangtum dobomlo klem-et pen. Ta nelitum kipuji abangke lalo, Karbi Anglong along, Karbi Anglong arat aphan pachini lalo. Je Hemprek palongji palongle lapen ke ilitum Sixth Schedule power vanthekji vanthekthe, khei chepajokji pajokji, lapen ke longri rong pacherai komji cherai kom ke ta APHLC henlo last a-party lo, political party ke. Lapen aphi ke party amahang nangthekpiklang meme. Sitame hala ke Hemprek kehang a-party ta kalilo, longri longpat kepajokji a-party ta kalilo, pen khei kachinghon a-party ta kalilo. Non political party ke la last lo, 1952 Karbi Anglong district longlok pen la non 2024 an sitame labang ke ahokpet a-political party Hemprek kaprek vanji vanve abangke matro APHLC an avelo. Laso aphi political amahang nangtheklang meme sitame halahai political party ke amethang apok aphan an avelo pen hemprek van thekthelo. Lasi non social organization sitame lasonlo. Social organization atum amahang nangtheklang meme, si nangdolang meme sitame social organization atum sitame non pen amahang nangkepathek o social organization an ke lake amethang apok aphan chotlo. Lasi social organization ta amahang nangthekpi kali, belek belek asong ta nangformpi kali, a committee ta, pen political party ta amahang nangthekpi kali tahai meme. Sitame APHLC party henlo last lo, lake Z lo. English alphabet kadokave akhor 26 lo. 26 pen kejutdam ke Z an avelo, lake Z henlo non APHLC kejutsi lo, lapen apar ke avelo, political party ta avelo, pen a-leader ta nangklangklelo, pen keklem atum ta lake lakpo, klem abang avelo, anke Karbi akhei ta kevirpo. Lasi non nanglitum la patta kerong along sitame, nelitum ahok pen nangkerong abang ke la, ahok pen Karbi atum si patta longvek nangji, nanglitum non pen nangjongdundet, a patta pipe ko pu, nelitum nangkejongdun ke lalo, mo klemdet aphi nangkejongdun ke ale ave, oso prak jang-et aphi prak kangthin pu ke ale ave pusi non pen ta nelitum ke ap nangkangthin non chot, aprak nangkangthin non chot. Lasi nanglitum lahai alam Karbi Anglong arat aphan pachihori, nelitum klardak pen APHLC atum keklem along ke nanglitum nangpachihodunji akam avelo. Karbi Anglong arat ta APHLC alam nangkethan abang si ahok pusi nanglitum dengponnoi pusi neli choningrilo. Lasi neli pini APHLC 26 nong Duar Bagori APHLC pen nangpachinilo. La-ansi neli lam tonkolo, kardom.